Kan dam ṭhan hnga maw? March nihnih thawngchimnak kan tong ṭhan hna. E tuzang lei ah pakhatnak phun in ka van zoh te dingmi cu Falam peng ralhrang nazi pakhat chungah Falam khua chungah luh khawh ko ding le nazi pakhat chungah Surbawng airport chungah luh khawh ko ding Chin ralkap nih atu tiang an kham khawh hna timi kha pakhat ah kan zohṭi te hna lai. Cun le Pu Fung Luai Hualngo ram nih an Hualngo ram ralkap nih an tlaih an tlaih an tlaih i fak tuk in an hrem ruangah a thi a luak sazung ah a um timi kha ka le kan unau Shan Ocean Dev media a simi pakhat Vapul Au Aw timi page nih a ṭial. Mah kong he pehtlai in Chin Information atu chun ah Kalay Hualngo ram lei pehtlaihnak ka tuah hna i thil sining ṭha tein ka hlat i keimah lei kam in thawngpang ka lak khawhmi le thil sining kha van langhter khawh ka zuam ka van zuam te lai. Cun Iran hruaitu ding ah an thimmi pa cu an thim hnu tlawmpal ah Israel nih thi lak an kah ṭhan timi thawngpang kan theih. Iran ram hruaitu ding ah an thim an thim tharmi Lai aa Emergency i Supreme Court lei in rianṭuantu ding maw hruaitu ah an thimmi kha Israel nih thi lak an kah ṭhan timi thawng kan theih. Cu ve bantukin US vanlawng pakhat a tla timi kha thawngpang kan theih i vanlawng tlak kong he pehtlai in thil sining langhter khawh kan i zuam te lai. Cun Ottara thilri peng kahdohnak ah sac ralkap tam ngai nunnak a liam i an thi ṭhan timi thawngpang ṭha kan theih. Thil sining tanglei kan van langhter te lai. Cun Mindon peng ah sac nih cunglei in bomb a thlak i tualchungmi tam ngai nunnak a liam timi zong kha thawngpang kan theih i atutan voikhat bomb thlaknak in nunnak a liammi hi an tam ngaingai. Thawng ngaihchia ngaingai a si. Zei si poah pakhat hnu pakhat in kan van zoh hna lai i ka chim tawn bantuk in atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazang subscribe tuahnak in na kan pek rih lo ahcun subscribe tuah in tuahnak in thazang rak kan pek ve ding kan sawm hna. Alright, a si ahcun pakhatnak kan lut hna lai. Falam peng kahdohnak hin thlali leng a si cang. Thlali leng a si cang i an a kahnak hmun hi khoika zawn dah a si ti ahcun Falam he nazi pakhat hrawnghrang lo ai hlatnak hmun ah an a kap. Falam he nazi pakhat hrawnghrang ai hlatnak hmun ah Chinland cozah Chinland ralkap le sac ralhrang karlak ah kahdohnak a chuak. Hi hin kahdohnak ah hin Chinland cozah nih cun meithal le drone dah ti lo cun hriamnam dang an ngeihmi a um theng lo. Asinain sac ralhrang cu meithal he an minung thazaang a tam. Drone, missile, rocket, Wave 12 cun jet fighter ti pawl an hmang i cunglei he tanglei he an bawmh. Cunglei he tanglei he an bawm ko nain thlali chung thlali leng nikum 2025 i atu tiang an i kap ko. Hi an i kahnak hi um, Khuangli tlang tang hrawnghrang ah a si i cun Surbawng airport tang hrawnghrang airport tang hrawnghrang ah kahdohnak hi a fah khunnak a si. Hi hi hna pawl in khoika lei dah an rat ti ahcun Taingen lei rak kai a rak a ra chuakmi an si i uh, an thazaang hi atu le tu an i chap. Asinain tutiang an phau kho hna lo. Le chim ka van duhmi cu Pathian thawng cu a si. E, a minung thazaang van tuak ahcun mipi ralkap lei hi an tlawm deuh. Ralkap thazaang a tam. Hriamnam lei in ti ah le mipi tha mipi ralkap hriamnam a tlawm. Cun ralhrang hriamnam hi a tam. Cunglei he tanglei ralhrang cu zeipoah an herhmi an neih dih. Asinain atu tiangah van zoh ko law mipi ralkap hna an umnak hmunhma in hnu an sau timi thawngpang pakhat an theih la lo. Sac ralhrang tu an umnak hmunhma in hnu an sau chin lengmang timi tu timi thawngpang tu kan theih. Chim ka van duhmi cu Pathian a kan dirpi kan taih ngaingai. Falam lei ah tutan a kahnak pawl hi nazi pakhat hrawnghrang kal lawng khi si. Inn nazi pakhat hrawnghrang kalnak kal ding ko mi hmunhma ah ralhrang hmai an nawr kho lomi hi zei bantuk cozah ralkap dah an si timi ka ruah awk ngaingai um. Ruah awk ngaingai um. Cozah ralkap vawleicung cozah ralkap ah cun raltuk a thiam lo cem le a dar cem le a ṭehṭaw cem an si lai tiah keimah ka hmuh. Pathian a kan dirkamh caah cu a si ko. Asinain kan ralkap hi an ṭhawng ve hrimhrim i upat lo awk le fak lo awk an ṭha lo i cawisan lo awk an ṭha lo. Keimah lei lebang cu I'm so I'm so proud of them ka ti tawn kha. Ka uang tuk hna. Ka uang tuk hna. Kupat tuk hna. Le Chin ralkap he atu ning te kan si ahcun hmailei ah kan ram hi van ṭha sehlaw kan ṭhancho lai ni hi a mak lai. Kawlrampi huap in a ṭhawng ngai te dingmi Chin ralkap an si te lai i kan ralkap thazaang a tammi hriamnam a ṭhat ahcun hmailei kan ram hi a ṭhangcho taktak lai. Ralkap lei in siseh, sipuazi lei in siseh, education le a dangdang lei zong in thil tampi a ṭhangcho te ding si. Le atutan Falam peng sac ralhrang an phi hna ning le an kham hna ning zoh tikah an lung ai rual ca zong a si i CNO, CNDF, Zoland, CC timi um lo in hmunkhat te ral an do ṭi ca zong a si. Cu hlan tein 2021 na ṭhang na se ṭi kum thong le kum 20 le kum khat tein ṭha tein atu tiang hi ral do ṭi usih law Chinram i sac ralhrang caan a lim cang lai tiin ka ruah. Kanmah le kanmah i buainak ah meithal kuan tampi a zuang. Kanmah le kanmah buainak ah zat caan tampi a dih. Cun AA he an si chap rih, ZRA an si chap rih. A herh lo ah meithal kuan tam tuk dih caah duh ning thil a kal kho lo. Cu ve bantuk in CC nih operation ka tuah lai tinak ah CB nih an kham. CB nih ka tuah lai tinak ah CC area si ve hawi. Takhan a kham lam an phit caah saupi ralhrang hin duh ning kan ra do kho lo. Hin tluk kanmah le kanmah lam kan i phit pah. ZRA nih lam an phih. Cun AA nih an phit pah, CB nih an phih pah. Asinain atu tiang ah hin tluk in sac ralhrang an tai khomi hi an men bak lo timi kha tuzaan lei van chim chih ka duhmi a si i pehzul in kan ralkap hna hi an tha thazaang pe ko hna usih law dirkam ko hna usih timi kha van chim chih ka duh i tutiang kan dirhmun ah Falam peng sac ralhrang hmai an nor kho lo. Chin ralkap nih an phawt peng hna i hnu an sau thluahmah timi kha chim ka van duh i ka van chim duhmi cu kanmah nih kan tai ngai ko rih timi kha a si. Hmailei zeidah a cang te lai Pathian kut ah um timi khan Falam peng kong he pehtlai in cu ka bia ka donghter. Alright, a si ahcun dang ka lut hna lai. Pu Fung Luai Hualngo ram nih an tlaih i fak tuk in an hrem an vuak caah a thi tiang a luak i Ṭio sizung Hualngoram area chung Ṭio sizung ah an chiah timi kha thawngpang a leng ngai i Shin Ocean media a simi pakhat Vapual Au Aw timi nih khan a peih caah a tar. Le a tarmi kong he pehtlai in keimah nih thil sining hi a dikmi sin si lo timi ṭha tein hlathlai ka duh ve i ka chawnh hna. Zei ruangah dah thichua tiang le ve tiang cun nan vel thil dik si maw hin ka ti i screenshot ka lak ka kuat hna i a dik lomi si an ti. An bu an ral bawipui te zong ka chawnh. Cun ka lei HPO lei hruaitu zong ka chawnh hna. Na duh lo sile ra zum, na zum lo sile ra law ṭio sizung ra zoh na um la a um lo an ti. Sizung hrim ah phan lo an ti. Le a umnak belte cu mipi sin langhter awk ṭha lo. Kha ca langhter awk ṭha lomi si. Chim duhmi cu a kut an kut an thlak lo i an vel lo. Cu ve bantukin CNO CNDF media vapual ai aw nih a peicha tarmi a ṭialmi kong he pehtlai ziah a thisen a chuah ah sizung a kal ah sizung a kalnak hmanthlak nan tar chih lo. Ziah hman nih a ngeimi tete nan langhter chih lo. Ca lawng nan ṭial timi kha keimah le kam i biahalnak cu a si ve. Hualngo ram ka ṭanh tuk ti na si lo. Thil sining kha piat tein chim ding a si. Mah lawng si lo nizaan ah CNO CNDF media cheukhat nih CNA pali a thar in an thiter hna. Kha kong he pehtlai in mipi Hakha Thantlang mipi cheukhat kan fale CNA an si lai an i tel ve sual maw? Ka lei kha ummi an si lai ti tiang keimah hna ka hal. An lungre thei an thinphang. Nanmah mi hrahrol pawl online chung i li le hrahrol nan ṭil ruangah mi online hin tluk zek fighter web ṭhawl le mipi Chinram ah Laitlang a ummi an lungre an lungre a theiter hna i ngaihchia le buai ngai an um lio ah nannih nih thlazamak tein li le hrawkhrol in online chungah ca nan ṭial in nan phuan. Kan zia kan ralring lo ahcun a ṭha la lo. Kan mipi hin tluk an buai lio ah a thi lomi CNA hna thar nan thiter hna. A rawk lomi motor hna a rawk a thar nan rawkter hna. Nikum 2025 ah cangmi si. Khoika zawn dah cang? Chikha, Molkawi, Tuikhiang lei i kahdohnak a um lio ah bia in chungzar rak i kah kha CNA ralkap pawl ka hawipa pakhat motor mawng a ke pakhat a rawk cang. Ke tu an bun i motor mawng re CNA a lut ri a chuak lo. I amah nih a mawng i zada re pun ambush an ra tuah hna an ra baw hna i sniper a cel a cel an kai a thi. A ruak zong Thantlang peng ah keimah nih ka va thla ve. Nikum ah a cang cangmi le nikum ah a thi cangmi nikum ah An nunnak liam cang le motor an lakmi kong he pehtlai in nizan March nikhat ah CNA pawl pali an thi hna ti an motor he video in an post. Mualkawi ah kahdohnak zong um lo. Tongzang i an president ka chawn colh nizan ah a rannak i Mualkawi kahdohnak um zeitin dah si ti lo. Li lawng te an chimmi si. Kahdohnak pakhat hmanh um lo. Mah video hin na ka kuatmi hin cu nikum ta kha si ko. Nangmah zong na theih ko mi si a ka ti. Le chim ka duhmi cu li hlorhlor in online chungah thawng nan ṭial. Hualngo nih atu ah Pu Fonglawi an tlaih, a fale pawl an tlaih hna i fak tuk an vuak hna sizung an phan timi hna nan chim. Ri sizung Tio sizung ah khin va kal u law va zohter tu va zoh tu a um bang in tette nan ngeih ahcun The Chin Information nih ngaithiam kan hal hna lai. Ṭha tein ka hlatter hna i a um lomi a si caah mipi sinah ka van lehmi si. Le chim ka van duhmi cu Vapual au aw timi CNO Senior Media nih a tarmi le a ṭialmi kha a ṭialmi kha a dik lomi si. Tlai can tlai hna, li chim dan tlai hna, zeirong dan tlai hna, CNA CC ralkap meithal pariat 12 an fir. An firmi kong he pehtlai atu an tlaihmi hna he an rawlh. A hram thawk a dong tiang a tel caah bia hal an duh hna caah an tlaihmi hna si. Biadik an chim in cun an thlah ṭhan ko hna lai kha si. Le ṭan hlei um lo tein biadik ka chimmi si. Khin kong he pehtlai in The Chinland Information nih ka chim cang kha. Khuathlir ah keimah zong rak ka tlai bal cang CNO CNDF ralkap nih. Kahdohnak um hlan ah le thil he a sining tein kalpi le chim hi a ṭha. Hin tluk kan ram chiat le kan thawngpang chiat lio ah li le hrawkhrol lawng te Lydia pawl online chawn nan aupi le nan phuanmi cu nan ralring ngai ngai a hau i nan fimkhur ngai ngai a hau timi kha van chim ka duh. Chinram kan dawt e nan ti nanmah pawcawmnak le nanmah hlawknak bak Chinram car dothlennak nan tuah lo. Ṭha tein rian hin kalpi hna cu ṭuan hna usih, mipi harnak herh lo pe hna hlah usih timi kha sau nawn van chim chih ka duhmi a si. Um. A si ahcun a dang ka lut ṭhan ah Iran hruaitu ding ah an thimmi pa cu a thim an thim hnu tlawmpal ah Israel nih an tha colh timi thawngpang kan theih. Le mipi nih nan fian deuhnak ding ah Laicang le mi te kha a rian ka van rel piak hna lai i a hnu reaction maw like comment ka van tuah ṭhan te lai. Iran hruaitu bik Ayatollah Ali Khamenei a thi hnu ah caan karlak i Iran hruaitu temporarily temporarily timi cu Mirang holh a si i Kawl holh in cun a zipaw ngaingai khi si. Lai holh in cu zeiti kan ti lai ti ahcun chikkhat caan lawngah caan lawng van hman chung ding i thimmi khi si. Temporarily acting tiin supreme supreme leader of Iran tiin an thim. Temporarily temporarily acting supreme leader tiin supreme of Iran tiin an van thim chung. Ding ah an thimmi Ayatollah Arafeh cu an thim hnu caan tlawmpal ah a thi colh ve tiah theih a si. A tanglei ah thil sining ka van pe Israel News Azan nih an tarlang an tarlang ning ahcun Kamania hmunhma ah caan karlak hruaitu ah thimmi Ayatollah Arafat cu a thi an thim hna an thim hna caan tlawmpal nazi ṭem chungah Tehran khualipi i Israel le US vanlawng bom thlaknak ah a thi ve cang tiah an tarlang hi a si. Atu hi Iran cu President Donald Trump chawnhbiak kan duh an ti cang ti a si. Hmasa te khan rak i chawnh hna sehlaw an hruaitu hna zong hi zeizat an nunnak a ra liam hnga lo timi kha thawng kan theih. Le kaan zeidah van pe chih ka duh ti ahcun Donald Trump bia chimmi le catialmi ka zoh tikah nan thei nan duh ve ahcun Mirang ca a rel khomi le Mirang ca a theimi nih cun Donald Trump Facebook page le timeline ah khan va zoh tiang la a tang ah ṭial dih. Time's over a ti caan ca a dih cang ka tin khan a chim. Cu hlan ah cabuai cung bia kan ruah hna lai ti ṭha tein ka rak chim hna. Asinain nan duh an duh lo caah atu cu caan a tlai cang. I chawnhbiaknak siseh zeidang ah caan tlai cang. But a ti if they lay down their weapon a ti. But a ti asinain if a si ahcun they lay down their weapon an hriamnam pawl an chiah ahcun excuse um lai i remdaihnak a um lai timi kha Donald Trump nih last word a chimmi ka si a donghnak bik bia a chimmi ka si. Le tutan temporarily acting supreme leader of Iran i an thim tharmi Ayatollah zong he a van i hrocer a thi cangmi Kamalia bantuk kha a van i hrocer i a van i hrocer tlawmpal ah tlawmpal ah Israel le US nih bom an ṭhuat ṭhan i a thi colh ve. Le chim ka va duhmi cu atutan thil a cangmi hi a fak ngaingai. Atu tiang a dai lo. Kahdohnak kal peng. Iran zong nih American American ralkap umnak tampi a tharing a hrawmi um i Israel ram zong a kah i a hrawmi tampi um ve. Le Israel sorry US ralkap zong nunnak a liammi le hliamtuarmi an tam ngai an tam ngai cang caah Donald Trump nih hin thil hi easy ngai in a kalpi te la lo. Keimah ka hmuh ning ah just things will be so hard. Thil timi hi a ka ti la a sang chinchin te lai tiah ka ruah i Zei zei can sau dah na kah ti lai, zei ruang dah cucu na chim khawh nang ka ti men lai. A ruang cu US ralkap nunnak a liammi an tam ve cang, thisen a pemi an tam ve cang, hliamtuarmi an tam ve cang. US ralkap umnak hmunhma camp camp te pawl kha a rawkmi le hriamnam tete a rawkmi tam a um ve cang caah Donald Trump he will not back down easily ka ti ko la cu hnu ah ol te a sau ti lai ti ka zum lo. He may continue the fight ka ti la maw? Kahdohnak hi pehzulh a kalpi ko lai tiin ka ruah. Le zei si poah ah an sining tu kha nikhat hnu nikhat van thlai van zoh hna usih law an cawlcang ning zoh chin mipi sinah thawngthanh khawh tu ka van zuam ṭhan te lai tim zong kha van chim ka duhmi a si i atu US plus Iran or Israel kahdohnak hin pehzulh a fak ngai. Ramdang cu atu tiang ah a thlakmi an um rih lo i Israel le US zong bawmtu a ngei rih lo. Cun Iran zong bawmtu a ngei ve rih lo. Asinain thaizing kip lei zei thawngpang thar dah kan theih ti lai timi tu cu vun zoh rih hna usih law atu lo se cu kahdohnak an pehzulh remdaihnak pakhat hmanh um rih lo timi zong kha van chim chih ka duh i Iran Iran ram hi 99% hi a Muslim an si i Christian hi 10% hrawng lawng an si rua. Le keimah nih ka ka chui ning le ka zoh ve ning i Muslim nih Christian vialte kha uk dih i an tangah chiah kha an i tim bikmi cu si ve ko. Le Iran hi zei he dah na pehtlaih ti ahcun IS IS pawl he pehtlai mi an si. Misual taru taktak pakhat evil evil spirit a ngeimi an si. Evil thlarau a ngeimi pawl khi an si. Le Donald Trump nih hrawh hrim a duh vemi an si caah zei si poah ah thil he fawi tein an hriamnam Iran nih an chia an chia lo i kha nak kan surrender cang kan give up cang rak kan kap ti hlah tiin ṭha tein official tein Donald Trump an nawl dah ti lo cun Donald, Donald Trump le Israel nih hin dai an dai men la lo i awl tein atutan wars kan ti la cu atutan buainak kahdohnak hi a dai la lo tiin ka ruah. Cu ve bantuk in atutan Iran lei nih cun kan ceih ngaingai cang ti kha atu ah an auhpimi le an khuanpimi cu si. Trump nangmah he ton kan duh cang, Israel ton kan duh cang, bia tu ruah kan duh timi tu kha an aupimi si. Le zei thil dah cang ti lai timi tu hngak phat hna usih. Anyway, mah vial kha atutan Israel, US, Iran karlak ah buainak kong he pehtlai in tuzaan lei ka van lang ka van langhter khawhmi cu si. Okay, next ah an kal hna lai. US vanlawng a tla. US vanlawng tlak kong he pehtlai in mipi nih nan fian deuhnak ding caah tu hi ka lai. Amah Mirang news nih an ṭial ning te Laica te a lemi kha a rel ka van i rel piak hna lai i. Tulio Iran Iran ral a chuah cuahmah lio ah US raltuknak vanlawng cu Kuwaiti airspace space ah a tla tiah theih a si. Kuwaiti airspace ah a tla tiah theih a si. Social media ah a tar an tarmi ah F-15E F-15E cu raltuknak si maw? F-15E raltuknak vanlawng a tla i mei mei in a puakmi hmuh khawh a si. Hi vanlawng hi March ningkhat ah khan a si lai tiah zumh a si. Hi exact tak in zeitik zei dah tlak timi kha kalay media zong nih an langhter ve lo. Anmah langhter ning te kha mipi sinah ka van langhter mi si kan pe lai. Kawa cu USA he a pehtlaimi ramkulh a si i cuka hmun i US ralkap sakhan pawl Iran nih lehrulnak an tuahmi ah aa tel ve. US Air Force nih F-15E raltuknak ah a sunghnak kong he pehtlai in zeihmanh an thanh rih lo. Vanlawng hi AI Zarah khuapi pawngah a tla i cuka hmun ah cun a pawng ummi refinery refinery ah rian a ṭuanmi minung pahnih hna cu hnawm nih a pah hna i hliamhma hmete an tuar. Vanlawng mawngtu pahnih cu parachute parachute timi cu atu vanlawng cung te pawl zuannak khi a si. Parachute in an zuang i an nung. Social media media ah an hong a hong lar ngaimi video hna ahcun hliamhma a tuarmi vanlawng mongtu pakhat cu motor in an kalpi lio a si. Video chungah cun F-15E engine pahnih lakah pakhat cu mei in a kangmi hmuh khawh a si i Iran nih vanlawng cu kan kah tiah an ti. US Air Force nih F-15E a tlaknak kong he pehtlai in thil sining cu dai tein an um. Zeihmanh official te mipi sinah an langhter rih lo tinak a si. Cun cun kah a si maw, engine a rawk maw, asiloah a dang a dang ruangah dah a si timi zong an chim lo. Le atutan vanlawng a tlakmi kong he pehtlai engine vanlawng engine man zin maw a rawk or asiloah Iran nih an kahmi dah si timi kha official tein zeihmanh right information kan lak kho lo kan thei kho lo caah kan thei ding mipi sinah official tein langhter khawh kan van zuam ṭhan ti lai. A tanglei ah cu hi Z Zek hi Kuwait ah a um i vanlawng in kahdohnak ah aa telmi a si maw asiloah Iran missile le drones an khammi a si maw ti zong a fiang rih lo. Atutan vanlawng a tlami hi a umnak hmun cu Kuwait ah a si. Kuwait ah a ummi si. Atutan raltuknak ah an hmanmi maw si, a dang ah va zuannak in dah amah te a tlak asilole Iran drone maw si, missile nih an kahmi dah si timi kha official tein zeihmanh theih a si lo caah we will let you know kan theih ta ṭhan te hna lai timi kha chim ka van duh. A tanglei van pe chimmi Iran le Middle East media pawl nih a tlami vanlawng phun cu F-15E a si tiah an chim nain CNN nih cun F-15E asiloah FA-18 zong a si kho men tiah an chim. Le CNN timi hi zei ka ti lai amah le media pakhat ah a lar ngaimi le a ngan ngaimi si. Amah Asia ram ti ko selaw Asia ram nih an zoh ngaimi America nih zei ka ti lai media ngan pakhat an ngei ve mi si. Le mah media zong nih a chim ning ahcun atutan vanlawng a tlami hi F-15E maw a si asilole FA-18 dah a si timi official in zeihmanh thannak an ngei lo i a fiang rih lo. Le mah kong he pehtlai official in zeihmanh thanmi um rih lo caah official tein nan sinah ka than kho ve rih lo timi kha van chim chih ka duh. FA-18 United States United States Navy United States Navy nih a mawngh i Kuwait Air Force zong nih an ngaihchih timi zong kha an langhter. F-15E cu ṭhutnak pahnih a ngeimi, rian tampi a ṭuan khomi raltuknak vanlawng a si i vanlawng i a sang deuhmi le vawleicung tukdohnak rian a ṭuan khomi a si. F-15 phun cu radar radar hmuh khawhnak hrial khawhnak ding caah a thupimi thimnak a ngei lo. Asinain hriamnam phunphun tampi a phur khawhnak ṭhatnak a ngei timi kha a langhter chih. Le atutan zeidah van langhter ka duh ti ahcun atutan US vanlawng a tlami kong he pehtlai in or raltuknak vanlawng a tlami kong he pehtlai in official in anmah le Mirang lei zong nih Mirang media le Donald Trump zong nih official in zeihmanh mipi sin thannak le langhternak a tuah lo caah le ka le responsibility rian a ngeitu hna nih zeihmanh official te mipi sin an thanmi um lo caah The Chinland Information zong nih tuzan ah official te kan than khawh ve hna lo. Kan than khawhmi hna cu thil atutan thil a can ning le a umtu ning pawl lawng kha a si rih. Highline lawng ka kalpi rih. A chung muru cu a hnu tu ah langhter khawh le than khawh kan zuam te hna lai timi kha tutan US bomb thlaknak US US raltuknak vanlawng a tlakmi kong he pehtlai mipi sinah ka langhter khawm siseh law. Okay, next ah an kal hna lai. Otara Thiri peng kahdohnak ah sac ralkap pahra an thi timi thawng kan theih. Ralhrang pahra nunnak a liam ṭhan timi thawngpang kan theih i thil sin i nan fian khawh deuhnak dingah Kalay thawngzam hna nih an langhter ning reltu ka vun rel piak hna lai i sac ralkap hmun hmunhram bunnak Naypyidaw Naypyidaw cu atu Aung tete pawl an umnak sac ralhrang ralbawi pawl an umnak hmunpi khi si. Otar Tiri peng chungah sac ralkap motor pakhat cu tualchung hriamtlai phu nih an kah i minung pahra an thi kong Vishnu People People's Defence Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim i a langhter. A luancia February 28 zinglei suimilam 9:36 hrawng ah khan motor pakhat he a ra chuakmi sac ralkap thazaang 12 hrawng cu Otara Thiri peng Mewe Kampaya lampi cung meng 17 a phan ah tualchung hriamtlai ṭangṭi phu nih an ra bawh i an kah hna i minung pahra an thi. Motor khaltu, motor mawngtu tinak si pakhat le ralkap pakhat an zaam an zaam manh i ralbawm pawl an ra phan an ra phan ruangah hriamnam lak man loin tualchung hriamtlai phu pawl hnu an pil ṭhan tiah theih a si. Sac ralkap 12 chungah minung pahnih lawng an luat i a dang ṭhen an thi. Hriamnam lakmi an um lo. Naypyidaw lei in ralbawm a ra phan caah tualchung hriamtlai phu lei hnu an pil ṭhan tiah Vishnu People Defence Force chungin ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu kahdohnak cu Vishnu People Defence Force hruaimi tualchung hriamtlai ṭangṭi phu hna nih an kalpi i kahdohnak hmun in him tein hnu an pil kho ṭhan tiah theih a si. Leka zong zeidah van langhter ka duh ti ahcun Chinram huap lawng in si loin Kawlrampi huap in ka chim tawn bantukin nifatin mipi ralkap nih sac ralram hi an thahmi an tam thluahmah cang. An tlaihmi le an thahmi le vei pawl an tam tuk cang. Le ka van chim duhmi cu never give up. Hnusau tim hna hlah usih, kan tai ko lai timi kha chim ka van duh i kan ralkap hna caah thlacamnak in siseh like weapon hriamnam lei in supply backup tuah khotu le dirkam khotu i zuam peng hna usih timi zong kha van chim chih ka duhmi a si. A donghnak Mendon peng ah sac nih cunglei in bom an thlak i tualchung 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 minung 25 an nunnak a liam tiah thawngchia kan theih. Sac ralhrang nih cunglei bom an thlak i minung 25 nunnak a liam. 25 an thi tinak a si. Le thil sining kan va zoh phat hna lai. Mewe ramṭhen Mendo peng ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng in bom an thlak ruangah tualchung mi 25 an nunnak a liam kong tualchung mi nih an chim. Nihin March March 1st, 1st March zinglei suimilam 11:20 hrawng ah khan Mewe ramṭhen Mando peng Pheoh khua pawng thilri phurtu motor pawl an i dinhnak hmun ah sac ralkap nih raltuknak vanlawng pathum i pawng 200 le pawng 300 bom lung lunghra hrawng an thlak i rawhralnak tampi a um tiah theih a si. Atu tiang thawngpang theih khawhmi ah sac ralkap bom thlak mi ruangah tualchung mi 25 an nunnak a liam i a dang minung 20 hrawng nih hliamhma an tuar. Cu pinah Fusho motor pariat le thilri vialte a kang dih tiah theih a si. Mi bawmchantu phu hna nih nunnak liammi le hliamhma tuarmi pawl chanchuahnak rian an ṭuan i thilri a rawkmi karlak ah pehzulh khawhnak an tuah tiah tualchung mi nih an chim. Leka zong zeidah ka van langhter duh ti ahcun atutan bomb thlaknak in nunnak a liammi mipi The Chinland Information nih an ngaihchiatnak first a voikhatnak ah ka hrawmpi hna. Chin mipi zong nih nan an ngaihchiatnak nan hrawmpi hna lai ti ka ruah. Hliam a tuarmi damnak an hmuh khawhnak ding caah Pathian sinah kan umnak cio thlacam bawm hna usih. Cu ve bantukin zeirawn dak bawm thlak kong he pehtlai nifatin thong ka chim ah ka langhter ti ahcun Laitlang Chinram hmun tampi ah sac ralhrang vanlawng pehzul le a zuang. La duhnak poah ah bom a thlak caah Chin mipi daithlang kan ṭha lo. Nan khua cungah a zuan tikah kan i khua cu thla bal lo, a thla bal la lo cu timi lungthin ngei loin it can be a si kho, a thlak kho timi lungthin ngei in fimkhur le i thup kha i zuam hna usih. Cu ve bantuk khuachung ah CDF an si ah or like ukaṭha ti pawl nih thawng an thanmi tlang an au tikah a rannak in thawngpang thei khawh le hngal khawh le a himnak ah zam khawh le um khawh kha i zuam hna usih timi kha tuzaan le van chim ka duhmi hna a si. Hi bantuk thawng kan thanmi hna hi kan dawt hna caah a si i kan khir hna caah a si. Mipi nan thawngpang kan theih duh cemmi cu cu khua cu an him, cu khua cu an dam timi kha thei kan duhmi si. Cu khua bom a thlak i minung cuzat nunnak a liam, inn cuzat a rawk timi pawl kha thei kan duh lo. Nan ngaihchiatnak thei kan duh lo, harnak nan tonmi thei kan duh lo caah zei si poah fimkhur te um law ṭhudir khor rak i zuam u timi zong kha tuzang lei ah van chim chih le ca chi kan duhmi hna si. Alright, tuzang lei kan ruah khomi cu hin vial siseh law thaizing lei tu ah thawngpang thar um seh update tuah khotu kan zuam ṭhan te hna lai. Tuzan The Chinland Information page ah live ka thla ṭhan lai, kan tong ṭhan hna lai. Anyway, up here, God bless you all. Have fun, guys.